Bantu bana mundana ya Babilonye. Bantu bana bashinya Babilonye. Tanda ya pia kutota kabanjishi. Tanda kaya bibi diti ya kufuka jina bilenda. Abantu bana shandalaga pechake. Abende mengo sanyele. Leza watumba. Wadomola Yakoba kumundoro. Ejija, wini agale meona, mwana waluinyange, mwana waluinyange, bukila mwajondano, tomba chotaka, utakabika, abana ataka kijimoji acho, nitanda bibichi bitutu, mwana waluinyange, geuja kakata, abato mwe, mwana waluinyange, mwisi boja, kama kasamayu, kakoma mwelewa, kaloma kalaka kwa Nobe wika chaka kanya wika wanya bebianga. Mwana waluinyange geuja kaka. Bate mozo abebunge hano. Bebano badundana ni bengona diwijaleza. Hano tubebungemo. Mweke mubantu echeba tiki tunasachinga. Kamu bantu abantu da handero. Neto. Leza, aya mingi njemingino. Kima mwe katumbileho duweto. Kima mwe katumbileho bifundwa. Ebi abu kama jabete dwa ijileto. Kima mwe watelekane kuanda ya mulu. Kima mwe watelekane duweto kubabishiana. Duweto wana katakata hashi. Mubanjile bitu, tutakati mubanjile neja. Makaye abayula. Bingi bile mwacha bya mwacha le neja leno. Mundangulu asikijebyo. Mundangulu abanga bya tumbo. Alonge bilukelo bikile bikile yabato. Wabukira mwayondano, wine abele meona wajila. Kajiti leho bituhu. Hakute kuno kwa ejia. Kajiti leho bituhu. Jiku kiwashi.
wanangire manasha la mata lena ukashoka yondano kamwabuka nama matata yo makalo aisabela letu badwetu haleluya ya mkono vya injili Uyoya miaka Kekwacho mubi mwachi mutuwela mubitango Babitekete Wamulu wati wiba shingulula Wati batuwela nemizelo neno Wamulu wati wiba shingulula Kane basauti bamo Amen Kane basauti bamo Basauti bamo Baji bakabila fuka bamikunga kamba mwa na mumonevu wa mibutema kahe mulu mwiba sokola abantahaji jalelo ina mani tubayimbe ne babuitwa mukitango tubayimbe ne bamyanda mukitango tubayimbe ne bahoni mukitango tubayimbe ne bafuishi mubitango Kaji batamba ke kutiki mushinya na shakimo Kubyunda hilo Abana betu kubyunda hilo Tubabengwe Wipo naba wenu leza wa mission no muuzanga meto Uchikwa iwa mulafi munyongo lwela bana Uchikwa iwego Zoya miaka kubyunda hilo kwa bunchile Kubifuko kwa leza Kwa noele kia manua Sisi kanigilo yako bada mizikeno Kaka, leka Tumakuita shila yesu Amonoke Mufike Amubinge Watambile mukibusu Muwebwe Lusa Wamunu neano ashi Butila Watishiba mundane yana yame Bande mona bakoma Komesha Mingilo tuwasile komegenu Hallelujah Abatongwe Kino kitango cha tuseho kitango cha maji Kunga watu waboso vyaje vibombe mpolo Tunomola lesa batibala Mwana waluinyangeze ujanga kakata Leka Yesu yo
ya luhau keri ya mpe ujari aluhau keri ya ujari aluhau neza ujine bukomo wako kesha wala munakano kabongo wakasema Lubumbashi wilutula kakweli kakuno wifane kuendwa kumeso kwa tukajari abulembe mwanda tuenda kumatuma kumulwa kuyukale mwiko tu twakashimisha vyobya vya buweta vikwate kuia vilonye na mali bije beka tuwakutashila Every day.